BRPS2. Bisan anuman nga mga pagtiraw nga mag-aabot sa atin kabuhi, hindi pagpasulti nga mangin upang ria sa pag-celebrar kang masinadyagan nga Paskwa. Kabay pa nga ang diyang Paskwa, magadara kang mga bago nga ideya, pagkapositibo sa kabuhi, kagduro pag-ihan nga mga bago nga oportunidad, hindi lang nga mabaton, kundi makatugro man kang kasadya sa iba. Malipayon nga Paskwa, kagbugana nga bagong tuig, ang pagpanamyaw, naghalin, sa JRS Pawn Shop, Governor Villabert Street, San Jose Antique, kag Rose and June Pawn Shop, sa Poblasyon Patnongon Antique, kag Engineer Jennifer Jean Servillon, kag Anang Pamilya.